Pailabangani Kriti Sodar Para, 3 nong ward, thangnai horni 10ta ki 10:30 rogo themrang rok o nukhungo bum khita paikani chwng khwnao, taboro MLA rok phaijak. Sir, omo ni mani kwcham rok. 10ta 10. 10ta 10 o tamo wngmani gothona? Abo tamo phatika chwng samya ta puila ba. Ke er pore er pore nai se pijak nuk ara bebakno. Tam tam nukha je permani yagulo? Permani yagulo to chumuk hai sojaknai plate o abo hai bono tong le aro. Hingke glass cup bukhuk gwnang rok hai. Tai pasa thana song khoi tamo khe ta rok hai. No, nwng obo hai rokno tamo babi? Tamo uansuk je tamo wng khna bo? Bum no iko tar katar rok le. Tangwi nini oro omo hai bum rok khita painai kwlai kha, aborok kuno idea da tong nini? Kuno sotruta rok to tong? Kwrwi, kwrwi. Walaima kwrwi, sulaima kwrwi. Hingke bo hai uansuk. Sabo rok rwkhna ba babi? Sabo rwkha hwnwi tamo sanai. Party rok da wngkha tamo sanai, ta party khlai tongma ba. Nwng khe tamo party khai tong? Tipra Motha khlai tong kha. Je khitanai le sabo khita khna, kebno ba, o uansuk. Sanjay Horok tong. Sanjay Horok. Birok nang nai. Ha? Osta miya kiya joboi kok bang khna. Sabo bai? BJP rok bai. BJP rok. Nini kha khayo BJP rok khita khna nai bo? Thana o information da rwkha? Thana borok phaisa bai kele miya horo. Koita digi kot nangkha? Kothana dito 10ta 10. Borok o, thana o para ni mung khe tamo kwlai? Kiti Sada para. Bo PS ni under bo? PS ta, Takarjala no. Takarjala na? Sinimung. Nini sinimung, nini mung? Norok je phati phuru khe nogo no khuda? Nogo songor hapjak ta no. Hatar khe kep da tong sa jora. Nung nuk rokha kep no? Nukya. Ha khe yang sui sengkha ta, yang pola sengkha. O je khitajakmani nogo, ar khe kebo thu thu? Mai kiri tala. Tala jak sina. Miya horono je gotona wngkha, omo to belai tamni khnai bono omo tini bugrana wngkha, chini bugrana chini muchungmani kok ya. Khana tei khoroksa phano wngya. Belai khe kha khamjak. Chini takhuk Budhiram Debbarma, bono, bo Maharaj no hamjagwi Tipra Motha support khlaiwi, bo oro je Tipra Motha support khlai tongo hwnwi chwng oro khnakha, je Jampuijala o miya BJP rokni kaisa bazar soba wngo. O bazar soba wngthani chwng kwbangma norok media bisingtwi chwng nukha oro je chini Janajati Morcha ni chini Bipin Debbarma jeta samani, bo nugulangna naikha hai naikha hinwi samani. Abono target khaino tini oro chini Budhiram Debbarma oro Moddoghor ni amar bisini 2 nong ward Kirtibasi para o chini bini nukhung kaisa nok khali tongo, nok bukcha mane oro ni borok bara tongwi tongo. O jaga thik 10:30 ke 10:30, 9:45. Obo hai rok wngkha na. A jorao kaisa oro bom khitarwi peri kwlangkha. Oro nai naikha, chwng oro nukha je bom no to nwng photo rok no nukha rijak. Kanta santa tamo rijak. Nok nukha tin nok bakha. Obo just sikrinani bagwi khlaimani. Tipra Mothano omo hai chikon chikon bom rwui, omo hai khe hoirani khaiwi, kunu dino ta uansukdi Tipra Motha omo hai khe na, ahaino kobonwi thangna, kwmai thangna. Omtwi chikon chikon bom bai Tipra Motha kwmai thangnai ya. Abo tini nong media ni bisingtwi ma sao. Boni bagwi Tiprasa bai Tiprasano songorso khaiwi, walai rwui, bi sikchawi, Tiprasa bai Tiprasano area o somosto ses khainani. Tamni bagwi Takarjala area o Chini borom gwnang MLA Biswajit Koloi vote man phuru kwbang vote bai vote man mano, tabuk phano abono nosto khainani bagwi abo chokranto si. Obo bai kunu mungsa wnglak. Boni bagwi tini sana muchungo, omo hai jodi sikirijaknai hinkhe Tipra Mothani bororokni yak yakung khajakya. Tipra Mothani je jaga o village o khoroksa khoroknwi se Tipra Mothani je mane o khlai BJP rok tabuk khlai tongmani. Protekta bisio no sabo BJP khlai. Joto er karon chini toble bwswk tongba aro jodi khlai laina hinkhe buini dophano simi asao ang sai mano. Police rokno asao bui bai chukini. Ayang je o Bangladesh ni phainai rok bai chukili rwjagwi. Ayang ni je borok rok bai chukili rwjago Tiprasa bai Tiprasa nosto wngnai. O swkangni khoini program khe sablasa, montri sablasa, rwjaknai bo, bujaknai bo Tiprasa, bike swbaijaknai bo Tiprasa, gari swbaijaknai bo Tiprasa, tini oro bum rwjaknai bo Tiprasa blasa. Oro khe sabo rw phaikha, wansa dor phaikha na? O area o wansa dor phaikha na? Ani mote kun mote oro wansa phaimya. Sudu ayang o dagi jakha, sei kobar hai oro phai rw phaikha. Obono chwng ma mwthaknai. Jodi obo hai jodi, omo hai gotna no jodi mwthakya hwnkhe, tiyar ma tongnai, media ni bising joto Tipra Motha tiyar ma tongnai. Yakung yak khajakya. Nwng jodi akromon khe nono rokha khainani bagwi tiyar ma tongnai. Nono rokha ma khainai. Ang khe haino bujagwi tongnai, yakung yak khajak hai digra rwjak khe da tongnai. Alert mangnai joto sara Tripura ni Tiprasa rok. Omo hai khe bum rwui, omo hai khe bum rwui sikiri saknai kubun borok jen sadharanto tongnai rokno kha swbai rwna naimani. Abo kunu kunu chwng borkasta khaimaya. Muitu narwdi obo Ganesh ni area. Ganesh, obo Ganesh vote bachamani jaga o area. Muitu narwkdi, Ganesh kirinai jadi ko thwi bini oro yakung yak, oro khajak yako. Oro Ganesh no sikirinani bagwi hai khe phai nanglak. Ang tini sai rw. Be careful. Tai waisa jodi wngkha hwnkhe sabo thwi, sabo thang sai miya. Obono samosto obono rutugwi chwng khoroksa khoroksa khe tikhalainai. Bwswkno hambai. Miya horni prai 10ta 10:15 ni bisingo oro kaisa tamoni sanai bono kokborok sana thangkhe desi boom. Desi boom miya oro borok keu na keu duskriti phai oro boom phatai rikha. Hwnkhe oro chwng tini visit khaina phaikha chini amchaini chini o chini Tipra Mothani no block president borok mano Arjun, zonal ni vice chairman, tei honorable MDC, tei joto chini oro warrior rok, chini neta rok chwng tini o jaga phai visit khai paikha. Actually, morok kaisa chokranto choli tongo. Je chokranto tini specially Takarjola amchaio. Kuno na kuno bhabe ekta songhorsho khaiwi poristiti uttopto khainani ekta chesta choli tongo. Mo khe suja suji chwng sai manwi tongo je Tipra Motha rok o Takarjola strong tongmani bagwi oro borok kunu khaimaya, amwi horo huijak huijagwi borokno oro thangwi bum khitaro, horo huijak huijagwi chuak nungwi buino oro it khitaro. Oboni ekta borokni chokranto choli tongo je Tipra Motha rokno ekta mane tamni bono chokranto khaiwi Tipra Motha rokno mane sikri sokro khaiwi mane borok kuchuk kaimana uansuk. Actually, Takarjola hai jagao Tipra Mothano oro tola khilai tonani moto kono babar khomota kwrwi ko hai se. Tamni bagwi je jagao thangnai assembly o chwng oro opposition matro 22 se mani chini oro. Baki joto 34,000 Tipra Motha vote mani pass khai. Ang sana muchungo o 2000 borok rok 34,000 jono jodi challenge khai thang hwnkhe o challenge kuni success wngkha. Ar Tipra Motha Takarjala o je strong tongo, je man power tongo, tini o bum kaisa phatirma bai, takhuk Budhiram nogo phai bum phatirma bai, Tipra Mothano jodi tola khilai mano uansuk hwnkhe obo borokni bul hai se. Ang sana muchungo, chini thani joto information tongo, miya horo sabo sabo phai, sabo gari bai lai thang, chini thani joto gari number hoite phai sok paijak, chwng thana o FIR khainai, SDPO kok salaikha, SP kok salaikha, obo chwng ereng ereng yakari glak, within 12 hour ni bisingo bono arrest ma khainai, hai khe chwng jekho lama ongkharwi, chwng age bo sajak, jodi bisi lai thang khe chwng amchaini lukurok joto ongkharwi kintu chwng omo hai culprit no chwng yakarya, chwng bono jesa kai phano romwi ja ja khai nangmani chwng khainai kintu chwng chini area no chwng santi peace tongnani belai chwng chaitogwi tongo. Chini o bubagrani nasikmung Tipra Motha chwng kebo bai sotongnani thangya, Tipra Motha chwng kebono bunani tongnani chwng thangya, kintu chini Tipra Motha nasikmung kamo se chwng jodi bui bai kunu khaijak wngkha khe chwng self protection hai khe attorokkhani bagwi we have to bound hai se to protest. Gamni bagwi chwng uansugwi tongo ebong chwng nai tongo, area o sabo sabo tamo bisringkhol khai tong, area o sabo sabo bisi bisi bariwi tong, abo chwng joto chini thani nojor tongo, ebong obo chwng tini bisingo thana o thangwi chwng FIR khainai, dakti dakti immediately borokno jara dusi rokno dakti dakti ma romnai.